Ӏийди цомгуш волчуьнга хьажа а вахана, цунна тӀе а хӀоьттина, цунна уллехь хьо Ӏаш волчу заман чохь ахь Деле доӀа дича бах, وقلت, ахь ала а аьлча: «اللهم ارحمه, везан Дела, къинхетам бехьа хӀокху цомгуш волчу стагах», аьлла, ахь доӀа дича бах. «Везан Дела, къинхетам бехьа хӀокху цомгуш волчух», аьлла, ахь доӀа дичи, قال الله تعالى, лекха а сийлахь волчу Дала олу бах: «وكيف أرحمه, ша муха бийр бу цунах къинхетам?» олу бах. Ша муха бийр бу цунах къинхетам? «مما به أرحمه, цунах къинхетам беш ша цунна и цамгар елла хилча, кхин къинхетам муха бийр бу ша цунах?» олу бах. Ша цунна белла болуш и бала, и цамгар, и сингаттам, шена и дуьхьал вигале хьалха цунах къа а хетта. Кхана къематдийнахь и лаза ца ван, кхана къематдийнахь жоьжахатин Ӏазап цуьнга ца хьовшийта, цунах къа а хетта къинхетам беш ма елла ша цунна и цамгар, ша муха бийр бу кхин тӀе а цунах къинхетам олу бах.